Nā poro e maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō mahana piti, 23 nō Tiurai, ʻia ora na e māuruuru tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Tē tāmau noa ra te faʻaearaʻa ʻohipa i te tahua tauraʻa manureva nō te pitiraʻa o te mahana, mai te faʻaʻoreraʻahia te mau rereraʻa i roto i te mau motu i te hōʻē pae, tē vai ra ʻo tei ʻimi nei i te rāveʻa nō te teretere i roto i te mau motu, ʻāreʻa rā i te tahi pae tē ʻimi ra ia i te rāveʻa nō te hōʻē nohoraʻa ʻa tīaʻi noa atu ʻia faʻatiʻahia teie mau rereraʻa. Tā tātou ʻāpī heiva tūʻaro nui, rēni hopeʻa teie nō te faʻaineine hou te tataʻuraʻa hōrue i Teahupoʻo, nō nā maha māʻona nō te pupu hōrue nō Farāni, tē vai nei tō tātou mau ʻaito, Kaulivast e ʻo Vahine Fiero, ʻua ineine hope roa nō te mau ʻaroraʻa. E nō te faʻahope i tā tātou nei veʻa, haere roa tātou i Maupiti nō te faʻahiti mai i te parau o te ʻōpū fētiʻi Yeon, rātou tei haʻamau i te hōʻē ʻāua moa nō te pāhono i te aniraʻa huero moa a te huiraʻatira nō Maurua. Terā mai nō tā tātou mau upoʻo parau, ei ʻōmuaraʻa rā nō te piti o te mahana faʻaearaʻa ʻohipa a te tahua tauraʻa manureva nō Faʻaʻā, ʻua faʻataime faʻahouhia te mau rereraʻa nā Tahiti i te mau fenua nō Raʻiātea, Pōpora e i Raʻiroa, nō te hōʻē pae o te mau horopātete, mea ʻimi i te rāveʻa nō te teretere nā roto i te mau motu, nō te mau rātere ʻua rave i te māʻimi i te tahi mau nohoraʻa māmā, ʻa tīaʻi noa atu ʻia iritihia te mau rereraʻa manureva, e aha rā te mau rāveʻa ʻo tei tuʻuhia mai i mua ia rātou, pāhonoraʻa a Rarahu Mahaʻa e ʻo Thomas Chabrol. ʻUa hiti mau tā teie mau rātere i tō rātou taeraʻa mai i Faʻaʻā, ʻua faʻaʻorehia te mau tereraʻa manureva i Raʻiātea, Pōpora e i Raʻiroa, tere hoʻi teie faʻaineine āteahia e rātou, ʻa tīaʻi noa atu ē ʻia ʻāfaro mai teie fifi, ʻaita atu e rāveʻa, e ʻōfau faʻahou i te vāhi taʻotoraʻa, ʻimi atu ai te tahi rāveʻa nō te reva atu i te mau motu. E, ʻua faʻaitoito noa vau, ʻauaʻe atoʻa te pāruru o tāʻu fare moni, nō te rave i te piha taʻotoraʻa i te hōtēra tāpiri atoʻa mai i te titeti pahi, e ʻere i te mea māmā. Mai inanahi nei, rave rahi mau rātere e faʻaruru nei te mau fifi nō roto mai teie faʻaearaʻa ʻohipa a ADT, e ʻere i te ʻohipa naʻinaʻi nō te faʻanaho faʻahou te tere, mai tā teie ʻutuāfare i ora mai. On est arrivé hier, donc le I te taeraʻa mai māua inanahi ra mai te fenua Peretāne, ʻaita tā māua tauihaʻa i tae atoʻa mai. E ʻaita e vāhi taʻotoraʻa i nā pō ra, ʻauaʻe rā i te ʻauʻau mai māua, ʻua ʻitehia mai hōʻē piha. Nō teie ra pō i te mea ē ʻaita e manureva tō teie mahana, ʻaore e piha faʻahou i taua hōtēra ra. ʻUa ʻimi ia māua i te tahi atu vāhi nohoraʻa. Essayer de trouver une solution de rechange, quoi. I roto i teie mau taupupuraʻa, tē vai ra te tahi mau rāveʻa iti tei tuʻuhia mai nō te mau rātere. On a trouvé des prestataires touristiques. E, ʻua ʻitehia mai te tahi mau rāveʻa. ʻUa ani mātou i te feiā e ʻohipa ra i roto i te fāriʻiraʻa rātere i niʻa i te moana, ʻia ʻohi i teie nau rātere i Huahine, faʻahoʻi mai i Raʻiātea. De Huahine à Raʻiātea. Nō te mau rātere, ʻaore rā te nūnaʻa tē hau mai i Tahiti nei, ʻaore rā te reva atu i Raromataʻi, ʻua tuʻuhia teie pahi Apetahi Express, 574 pārahiraʻa i niʻa iho, ʻa ara rā, ʻua ʻī te pahi nō te tere tārenahia nō ananahi. Tei pāpū, ʻua ineine te pū Tahiti Rātere nō te pāhono i tā ʻoutou mau uiraʻa. Terā mai te mea rā ē ʻaita anaʻe e manureva, tē pahi noa ia te rāveʻa nō te fano nā te mau motu, ʻaore ia nō te fano mai i Tahiti nei. Mai inanahi nei, ʻua tāpapa atu te mau horopātete nō Raromataʻi mai i te vāhi hoʻoraʻa titeti pahi, e ʻua tae atoʻa vetahi e tārahu roa i te hōʻē poti nō te haʻafātata atu i te fenua nō Huahine, inaha hoʻi i reira, ʻaita e faʻaearaʻa ʻohipa mai tā Jessica Doucet e haʻapāpū mai ia tātou. Agent rātere, ʻia ora na. Il y a plus rien, on affiche complet, ouais, c'est full. C'est ça. Et vendredi, bon, j'ai encore un peu de place pour vendredi, le prochain bateau. Mai inanahi nei, ʻua haʻapuʻe noa te taʻata i te ʻūputa nō teie vāhi hoʻoraʻa titeti pahi, i mua i te faʻaʻoreraʻahia te taʻatoʻaraʻa o te mau rereraʻa, ʻaita atu ia e rāveʻa maoti te pahi nō te fano nā te mau motu, ʻaore ia nō te tāpapa i te fenua nō Tahiti. Pour la grande majorité, c'est un retour sur Papeete. Nō te rahiraʻa o rātou nō te haere ia i Tahiti, e mau rātere tei hoʻi iō rātou. Une connexion internationale par la suite. Aujourd'hui, vous affichez complet pour deux rotations. ʻUa ʻī e piti tere, e te tere nō ananahi mai Papeʻete mai, e te tere nō mahana maha mai ʻō nei atu nō te haere i Papeʻete. Tē toe riʻi noa ra te tahi mau titeti nō mahana pae. Raʻiātea Papeʻete, qui est prévu donc jeudi. E reva teie ʻutuāfare e pae taʻata i teie pō i te fenua Niu Terani, e ʻua tārahu i te hōʻē poti nō te fanoraʻa i Huahine, ʻia ʻore rātou e reva eʻita tā rātou titeti manureva e faʻahoʻihia, nā reira te hōtēra. Ben, on va prendre, E rave mātou te poti marara nō te tāpapa i Huahine, nō te raveraʻa ia i te manureva, auaʻe, ʻua ʻitehia mai te tahi titeti. E tāpura haʻamāuʻaraʻa hoʻi ia teie, tau ʻāvaʻe mātou i te faʻaineineraʻa i teie tere e ʻaita i manaʻo ai mai terā roa. C'était pas prévu dans notre budget. ʻUa ʻūʻana te aniraʻa nō te tārahu i te poti mai inanahi nei, taiʻo 15 haere roa 35 tauatini farāne nā niʻa i te taʻata tātaʻitahi, ʻua tārahuhia te poti o Silvana e tōna hoa here. Ce matin, ça a commencé, mon frère, il a fait déjà une rotation sur ʻUa haʻamata i teie poʻipoʻi, ʻua tiʻi tōʻu tuaʻane i te rātere i Tahaʻa nō te ʻāfaʻi ia rātou i Pōpora, e mai Pōpora faʻahoʻi i Huahine. ʻUa tārahuhia rave rahi mau poti i teie mahana, rāveʻa vitiviti nō te hoʻiraʻa ia rātou. Au moins, ben, ils peuvent rentrer chez eux, voilà. E mai te peu ē, e maoro atu ā teie faʻaearaʻa ʻohipa, tau rātere tei fifihia, mai te tārahu fare, te tārahu pereʻoʻo, tē rahi noa atu ra te haʻamāuʻaraʻa. Terā mai te pae Raromataʻi, māhoʻi mai tātou i Tahiti nei i teie pae avatea, ʻua fārerei atu te mau pupu pāruru rave ʻohipa i te tiʻa faʻatere o te pū ADT nō te tuatāpapa i te mau aniraʻa a te mau rave ʻohipa, e tae noa atu te taupupūraʻa o te mau rereraʻa, inaha hoʻi e faʻaearaʻa ʻohipa hoʻi teie ʻo tei tupu nei i te taime mau a tupu ai te heiva tūʻaro nui i Teahupoʻo. E faʻaroʻo mai ra tātou te manaʻo o Lucy Tifina, papaʻi parau rahi nō te au pupu ʻo Tahi Uiuihia e Hei Manumanu Tahi. E ʻere paʻi te fifi, te hape nō mātou nō te mau taʻata rave ʻohipa. Tē ʻimi ra rātou mātou i te rāveʻa, nā hea e tauturu mai te mau taʻata rave ʻohipa i roto i teie pū. Te mau fifi paʻi, ʻo vai ia, ʻo vai te tumu. Te tiʻa faʻatere hoʻi o teie pū, ʻoia hoʻi ʻo te ʻētā, e te vai atoʻa ra tō tātou peretiteni o te hau fenua, mea tei roto tō te hau fenua i teie te tā tātou. ʻA faʻaroʻo mai paʻi ia te tariʻa i te mau autā o te taʻata rave ʻohipa. ʻEiaha paʻi e tiʻa e fea matahiti, te autā noa ra. Teie mahana, ʻaita hoʻi e rāveʻa faʻahou e tāpeʻa te ʻohipa. Tē parau nei au i te mau tino, e te mau fifi nei. Haere, ani teie pū, ani te hau fenua, ani te ʻētā. Haʻaʻaufau faʻahou i terā mau pou tā rātou i fārerei nei i teie nei mahana. Terā hoʻi nō teie taime ʻua tārenahia hōʻē rereraʻa i Tikehau, nā reira atoʻa hōʻē rereraʻa i te fenua nō Huahine, nō te pāhono i te aniraʻa a te mau rātere tei ʻaufau i tō rātou tere nō teie mau motu. I teie pō hōʻē fārereiraʻa tei tārena atoʻahia i rotopū i te mau pupu pāruru rave ʻohipa e ʻo Moetai Brotherson i te aoraʻi o te peretiteniraʻa. Nō teie rā taime tē tāmau noa ra teie faʻaearaʻa ʻohipa i te pū ADT. I te pae o te horu e tau mahana noa e toe nei hau ʻa haʻamata ai te tataʻuraʻa heiva tūʻaro nui i Teahupoʻo, roto i te ʻānaʻiraʻa o te mau māʻona, te pupu ia nō Farāni tā tātou e tāpeʻa mai, tō tātou hoa rā mau ʻaito nō te fenua nei, Kauli Vaast e ʻo Vahine Fierro, ʻāpeʻehia i tō rāua mau hoa ia Johanne Defay e ʻo Joan Duru, rātou tei roto i te tau faʻaineineraʻa, te mau faʻaineineraʻa hopeʻa hoʻi ra, teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu i niʻa i te mau hōhoʻa a Oriano Tefau e ʻo Désiré Teivaʻo. Tē piri mai ra te mau tataʻuraʻa, hōʻē anaʻe ʻaveiʻa e tītauhia ra i te pupu horu e nō Farāni, ʻia manuia i te heiva tūʻaro nui. Mai te mahana māʻa ra tō Vahine Fierro, Kauli Vaast, Johanne Defay e ʻo Joan Duru, faʻaineineraʻa ia rātou i Havea, pupu faʻaineinehia e te ʻaito ra Jérémy Flores. Mea rahi roa te mau faʻaineineraʻa ravehia ʻa tau ʻāvaʻe i teie nei, i teie mau mahana ʻua tāmarū riʻi mātou. Tē toe noa ra te tahi mau faʻatanotanoraʻa. I roto i te upoʻo o te mau māʻona, mea maitaʻi noa rātou. ʻUa faʻaheʻe i te mau ʻare, noa atu ʻaita i maraʻa. Rātou te mea faʻahiahia aʻe i niʻa ia Havea, e ʻia faʻaauhia i te tahi atu mau taʻata horu ē. Nō reira, ʻeiaha e haʻapeʻapeʻa, mea maitaʻi roa rātou. Ils sont bien, ils sont bien. Tei pāpū tē tīaʻihia ra tō tātou mau māʻona i roto i te ʻāpaparaʻa hopeʻa, nō Vahine Fierro, ʻua manuia na i te ʻāvaʻe mē i maʻiri i niʻa i te ʻare nō Havea, i teie haereraʻa, ʻaita e taʻiraʻa, e tuʻu faʻahou ʻoia i te hopeʻa nō te manuia mai. E ineine roa vau nō teie hepetoma o te te heiva atu Aronui, e pauroa te mau mahana e faʻaineine vau tāʻu tino, e tāmāʻa maitaʻi, taʻoto maitaʻi, ʻa faʻaheʻe pauroa te mau mahana, e tāmata te mau ʻiri faʻaheʻe, e pauroa te mau mahana e haere, haere, haere. On vient des îles, un peu de partout, La Réunion, Tahiti, la France. Mai nā te mau motu mai mātou, tō Réunion, Tahiti, tō Farāni, terā te nehenehe o tā mātou pupu, tō mātou atoʻa ïa pūai, ʻua rau tā mātou mau peu, e mea nati maitaʻi mātou. Des ambiances différentes, mais ce qui fait que, bah, il y a une super cohésion. Maha rātou nō te amo i te roʻo o Farāni i roto i teie heiva tūʻaro-nui, mau māʻona ʻaravihi i te faʻaheʻe, ʻo tā ʻoutou e mātaʻitaʻi atu i niʻa i te ʻāre nō Havaiʻi i teie mau mahana i mua nei. Terā nō teie mau tataʻuraʻa, ʻaita atu ïa e poroʻiraʻa, ʻia faʻaitoito maitaʻi tō tātou mau māʻona. I te pū mātutu tiʻarau e Matauʻi, ʻua ruru te mau mero nō te tuatāpapa i te tahi mau ʻōpuaraʻa ture fenua, tāpeʻa mai ra tātou te parau nō te ʻōpuaraʻa ture e hiʻopoʻa nei i te mau tārifa i niʻa i te mātete tāpihoʻoraʻa, inaha hoʻi teie te toruraʻa o te taime ʻa tuatāpapahia ai teie ʻōpuaraʻa ture i te fare rau maire, i te pae hopeʻa, niʻa i nā 48 mero i te poʻipoʻi nei, 36 o rātou tei hōroʻa i tō rātou reo pātoʻi i teie ʻōpuaraʻa, te mau tātararaʻa hau atu a Mere Teato e ʻo Valentine Vassel. I te ʻāpoʻoraʻa mātutu tiʻarau e Matauʻi nō Pōrīnetia Farāni, ʻaita te mau mero e tuʻu. Hōʻē pae tē pāruru nei te mau ʻai māmau e te tahi pae te mau taiete e hoʻo nei i te taoʻa e te feiā tāpihoʻo nō te ʻohipa. Mau taiete e ʻere nā te hau, tei fānaʻo i te faʻaʻoreraʻa tute, te auraʻa ʻāpī noa rātou. ʻAita mātou e māramarama ra te huru o teie ture ʻia haʻamauhia i teie ʻāvaʻe tiurai, nō te hiʻopoʻa te faito moni a te mau taiete ʻāpī. ʻAita roa atu teie ʻohipa e fāriʻihia e au. ʻUa oti te PPN, te PGC, e teie nei tē hinaʻaro nei te hau fenua e tītiʻa te moni a te mau taiete ʻāpī nei, e pēneiaʻe tāpeʻa roa atu. Hoʻoraʻa huna, haʻapaʻoraʻa ʻore o te mau taoʻa, te tāpihoʻoraʻa nō te ʻohipa, teie te tahi mau fifi e nehenehe e ʻūʻana i te reo o te ʻāmuitahiraʻa nō te mau taiete naʻinaʻi. ʻAita anaʻe ʻoutou e au i te hōʻē taoʻa nō te moni, ʻaita ʻoutou e hoʻo. Nōʻu terā peu, hōʻē ā huru nō te mau ʻohipa. Te mea ʻaita vau e māuruuru nei i roto i teie ʻāparauraʻa, teatea noa atu ra te ārea i roto i te hau fenua, e te oraraʻa ʻimiraʻa faufaʻa. ʻAita te hau fenua e faʻaroʻo nei. ʻUa faʻaoti noa rātou teie ture, ʻaita i anihia te manaʻo o te nūnaʻa tīvira. E toru anaʻe i roto i te taʻatoʻaraʻa o tei fāriʻi i teie ʻōpuaraʻa ture, ʻōpuaraʻa nō te pāruru i te mau ʻai māmau, ʻoia hoʻi, te nūnaʻa. L'avis de l'APC en 2010. I te matahiti 2019, ʻua fāriʻi te pū haʻatītīʻaihimoraʻa i te faufaʻa o te faʻatītīʻaifaroraʻa. I te matahiti 2022, ʻua haʻamauhia te ture nō te PPN e te hau fenua, nō te mea ʻua tāpura maitaʻihia. Teie nei, nō teie ʻōpuaraʻa ture, tē hinaʻaro nei te hau fenua e pāruru i te nūnaʻa, mai te peu ʻaita te mau tārifa e faʻaturahia. Nō reira teie mau ture. Les arrêtés d'application, c'est le but. Hōʻē noa fifi tā Makalio e haʻamanaʻo nei, ʻoia hoʻi te hiʻopoʻaraʻa. ʻAita e navaʻi nei. Normalement, si on le prend à la lettre, ce serait... Mai te peu taiʻo maitaʻi ʻoe, e rāveʻa teie nō te ārai i te feiā punu. Teie nei rā, ʻaita e rāveʻa nō te hiʻopoʻa te reira. ʻAita e faufaʻa e haʻamau i te hōʻē ture, ʻaita e feiā nō te hiʻopoʻa i te reira. Texte et ne pas pouvoir le contrôler. I te matahiti maʻiri 411 hiʻopoʻaraʻa tei ravehia mai e te pū DGAE. Vaʻu fare toa tei faʻautuʻahia e hōʻē atoʻa pahī, rātou te haʻamaraʻa roa i tā rātou mau tārifa. Te tahi atoʻa parau ʻāpī nā tātou Homa, tei roto te faʻatereraʻa hau nō te tūʻaro e te ʻoire nō Raʻivavae i te faʻaineineraʻa nō te fāriʻi i te onoraʻa o te heiva tūʻaro a tō Tuhaʻa Pae mā, faʻanahoraʻa o tei tupu mai te 4 tae atu i te 10 nō ʻātete i te fenua nō Raʻivavae, nō teie ʻōroʻa tē tīaʻihia ra hau atu i te 430 māʻona nō Tupuaʻe, i Rurutu, Rimatara, Rapa e tō Raʻivavae iho, 95 tauturu nō te tupu maitaʻiraʻa o teie faʻanahoraʻa, 66 mirioni farāne te tāpura haʻamāuʻaraʻa, amohia e te hau fenua, te hau nui, e te ʻoire nō Rapa, Raʻivavae e tō Rimatara, teie mai rā te reo o te tāvana nō Raʻivavae Bruno Flores, faʻaharuharuhia mai e Emma Mathieu. Pau nō te mau māhoa tūʻaro, ʻua ineine te fenua, ʻua ineine mātou, i te matara o tātou faʻatere hau, e nehenehe pau e tāhere noa i te mea i te fetiʻa piruru. Nī tō mātou fenua, nā te ʻoire hoʻi e rave te mau ʻohipa atoʻa nō te haʻaineineraʻa i pau nō te heiva tūʻaro. Paʻi nō te mau māʻa, ʻaita, te vai mau tauturu nō roto mai mau pāroita, tā ʻoe haʻamāuruuru maitaʻi, nō tāʻatiraʻa, te fenua tāʻatoʻa o Raʻivavae, Tei roto i te hanahana, nō te mea tupu nā hōʻē fenua, hōʻē tāpū ʻohipa mai te ʻohipa rahi nei te fenua, i tahu ia taʻatoʻaraʻa, ʻia patu ʻāmui, rima e rima. Te mea rā faufaʻa tā mātou e tāpeʻa, te haʻafaufaʻaraʻa e tō te feiā ʻāpī, te tō nō te tūʻaro. ʻIa ʻite ʻōna paʻi ʻōna i te tōna vaka. Teie mea faufaʻa. Terā, i muri mai tō Tuhaʻa Pae tē ʻōpua atoʻa ra tō Matuita e faʻatupu i tāna heiva tūʻaro i te ʻāvaʻe tītema i mua nei i te fenua nō Nukuhiva. Te tahi atoʻa parau nā tātou i Maupiti, Homa, ʻua ʻōpua te ʻōpū fētiʻi Yeon e haʻamau i te hōʻē ʻāua moa, ʻōpuaraʻa ʻo tei iritihia i teie matahiti, nō te pāhono i te aniraʻa huero moa a te huiraʻatira nō Maurua, noa atu nā faʻaʻamuraʻa moa e piti e vai nei i Maupiti, ʻaita te reira e navaʻi nei, haʻapāpūraʻa Jessica Doucet, Laure Philibert e ʻo Tiarinui Pahuiri Philippot. I ʻō nei, i niʻa i te motu tua nei, te ʻutuāfare Yeon i te haʻamauraʻa i tā rātou ʻāua moa huero moa, 360 rahiraʻa moa i faʻaʻamuhia i rāpae e i roto i te fare, i ʻō nei, ʻua haʻapaʻohia te mau faʻatureraʻa e au. ʻUa rave mātou hōʻē hōhoʻa, i niʻa mau te hinaʻaro mau te ture. Utu mai, ʻua hinaʻaro te ture, haʻapiʻi mai mātou, mai terā te fare i te rave, tā mātou ia i tuʻutuʻu mai ia rātou, tā rātou ia i ʻite mai ra i te mahana. E ʻohipa ʻāpī teie nō te ʻutuāfare Yeon, piti ʻāvaʻe noa teie faʻaʻamuraʻa moa i te haʻamataraʻa, ʻa hiʻo noa mai e mea pāutuutu maitaʻi te mau moa ufa. I raro aʻe i te tāpeʻo fare, ʻua naho te vāhi tāmarūraʻa, nā reira te vāhi ʻōfaʻaraʻa. I roto i te parau te fifi, ʻaita mātou i ʻite atu ra nō te mea ʻa tahi rā tupu atu ai. Pēnei, i roto i te roaraʻa te maha ʻāvaʻe ānei, e haere atu e pae ʻāvaʻe, e ʻere paha e ʻite atu ai teie mau tāfifiraʻa nō te parau te pahī, nō te tariraʻa mai te māʻa i ʻō nei i Maupiti nei, nō teie faʻaʻamuraʻa moa. Pēnei paha, ʻa rāua e paraparau atu ai te reira vāhi ʻia tupu te fifi mai te huru. Teie rā, mātou rā, tē vai noa ra ia terā, ʻaita mātou i ʻite atu ra te reira tāfifiraʻa. Hou i te 160 huero moa e ʻohihia i te mau poʻipoʻi atoʻa. Teie ʻohipa, nā te mau tamāhine ia o te ʻutuāfare haʻapaʻo nei, tāmoro, tāpaʻopaʻo, e ʻāpapa atu ai i roto i te mau fāriʻi. Alors, Robert, deux plateaux, Reipo, un plateau, et Amy, deux boîtes de 12. E hoʻohia teie mau huero moa i te mātete nō Maupiti toru taime i te hepetoma. Tē ʻōpua nei te ʻutuāfare Yeon e faʻararahi i tāna taiete i teie mau mahana i muri nei, nō te pāhono atoʻa i te aniraʻa a tō Raro Mataʻi. Terā Homa, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou roto maʻa taime iti tā tātou ia veʻa nā roto i te reo farāni haʻapaʻohia mai te reira e Emma Mathieu, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, nō tā tātou hoʻi mau parau ʻāpī, i niʻa iā Tino TV, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.